Pues, also, wart, der Top 5. Jetzt mag ich nimmer. Jetzt brauchst du aber net so mitleidenserweckend zu tun, du Hansch. Leg di da gleich her. Ich glaub, ich will am flach liegen. Sehr gut. Müssen wir da leicht auch schon wieder den Strom einschalten. Wart mal, ich tu mal Waffen tauschen. Haarnadel. Funkgerät. Braucht ma net. Wart einmal. Nein, den nehmen wir zur Vorsicht mit. Vielleicht passen die da auf. Was für eine hab ich jetzt angelegt? Die da, gell? Ja. Na. Ach, schade. Na ja, ein Versuch war's wert. Die haben wir schon angeschaut, passt. Okay, und jetzt runter in diese Festung. Ah, da geht's außer, okay. Da werden wir da jetzt nochmal zurücklaufen. Weil ich glaub kaum, dass wir da jetzt noch irgendwas finden, was uns weiterbringt. Perfekt. Gekommen sind wir von hier. Was, irgendwie tat's mir reizen, dieses Hochsicherheitsgefängnis oder was es immer sein soll, angreifen. Aber ich bin grad am Überlegen, ob ich mich da nicht ein bissel übernimm. Muss ich da schon wieder den Strom einschalten? Anscheinend, ha? Ha, das sind meine liebsten Loot-Orte, wenn sie prall gefüllt sind. Nehmen wir mit. Ja, wird ein bissel länger dauern, die ganze Geschicht. Also so schnell, wie ich geglaubt hab, werden wir nicht ans Ziel kommen. Nö. Bis dahin werden uns noch einige Schlachten über den Weg laufen. Ha, ha, ha. Da ist nix, weiter geht's. Scheißhund. was da hinten. Ich muss nur e bissel aufpassen wegen dem Übergewicht. Ah, das is die Seite, okay. Dann mache ma das wieder zu. Nein, ich brauch die 243 Muni net, Scheiße. Weg damit. Braucht keiner. Aha. Kenne ma mitnehmen. So. Dann lade ma da nochmal nach. Ja, was jetzt, Spiel? Bin ich jetzt im Kampf oder net? Such das bitte aus. Und verwirr net den alten Mann. Jetzt hab ich Rauchgranaten mitgenommen, die brauch ich gleich noch weniger. Die zwei Klebstoff nemme ma mit, das nemme ma mit. Hundi. Kein Strom. Ja, dann sag ich dir auch, diese Kein-Strom-Aufgaben, das is ja zeitenweise nervig. So. Abgesperrt, erfordert Schlüssel. Da muss ja irgendwo. Artillerieabschnitt Festung Torsberga, eingeschränkter Zutritt. Ja, ich tritt da gleich eine. Das Dokument beschreibt das Protokoll für die Einsätze der Festung Torsberga und des dortigen Bataillons, sowohl in ruhigen als auch in Krisenzeiten. Jemand hat einen Abschnitt eingekreist. Festung Torsberga, Artillerieabschnitt, eingeschränkter Zutritt. Aufgrund seiner strategischen Bedeutung ist der Zugang zur Artillerie sowohl zu allen Bereichen des Artilleriebunkers einschließlich der Wohnräume strengstens auf befugtes Personal beschränkt. Diese Einschränkung gilt für sämtliches in der Kommandozentrale stationiertes Personal. Der Zutritt erfolgt durch eine verbale Gegenbestätigung wechselnder Sicherheitscodes für den Hauptkontrollraum, woraufhin die Tür aus der Ferne entriegelt wird. Okay. Stelle die Stromversorgung wieder her. Genau das wollt ma machen. Wie jedes Mal, wenn wir in Generation Zero was anfangen. Wir sind ja im Prinzip keine Retter. Wir sind ja im Prinzip Nein, ich verrate dir nicht, was wir sind. Das ist da hinten. Adrenalinspritzen, endlich. Weil die gängen mir momentan mehr flöten als wie alles andere. Finde das Kommandozentrum in der Festung Torsberga. Ja, dann machen wir das halt. Wenn uns das Spiel schon darum bittet, dass wir das machen sollen, dann werden wir das auch machen, gell? Nö. Da kemmer aa net einer, gell? Schlüssel erforderlich. Feuerwerkskörper, schön. Was hammer denn da alles? Da is nix. Ich glaub, den hammer schon durchsucht, gell? Ja. Dich auch, dann laufen wir da weiter. Ah, zum Glück müssen wir das ja nur fünf oder sechs Mal machen. Haha. Hey. So werden wir jetzt aber keine Freund, dir sag ich's. Na gut. So. Da hinten is noch wer. Finger. Ich weiß halt gar net, gibt's in Torsberga überhaupt Pläne? Aber Hauptsach vier Waffen. Das is es Überwichtigste. Entschuldigung. Entschuldigung. Jetzt wirst du dich entschuldigen. Was hammer da alles? Nix. Ah. Ja, können wir mitnehmen. Das stinkt zum Himmel. Ja, ja. Hab dich gehört. Nimm dir deine Klöten zum begeistert Wiener Walzer flöten. Ich bin sicher schon an irgendeinem Plan oder so vorbeigerannt. Ich kenn mich ja. Ah ja, wurscht. Naja, klein is die Festung net. Boah, acht Erfahrungspunkte, von die kann ma jetzt was kaufen. Bist du narrisch. Gut. Die Windjacke kannst nehmen. Und die Muni, aber den Rest lassen wir da. Die Vollmantel nemmen mer mit. Haha. Ja, ja, ich hör dich eh. Ich höre dich, mein Sohn. Das ist ja glatt ein Hohn. Ja, ja. Halt die Pappen. Boah. Suche im Kommandozentrum nach Informationen. Haha. Torsberga, Torsberga. Det här är HMS Visborg, 10 distansminuter sydost om Hisinganäset. Vi har inkommande eldgivning från era pjäser. Bekräfta. Jag upprepar, ni skjuter på era egna. Avbryt. Ja. Da wurden die Schweden von ihren eigenen Geschützen beschossen. Allee die Tatsache is ja schon was Geiles. Betritt den Bunker der Küstenartillerie in der Festung Torsberga. Ja. Nur, es gibt a paar Punkte in dieser Geschichte, wo ich richtig zornig werden könnt, wirklich. Aber das sag ich da alles noch, das zeig ich da alles noch. Da gibt's a paar Stellen in der Geschichte, wo ich richtig sauer werd. Weißt, weil ich so viel Dummheit einfach net verstehn kann. Mein, in Ansatz versteh ich ja noch. Finde und deaktiviere alle drei Artilleriebatterien, Alter. Der eigentliche Grundaspekt oder das Grundfundament von der Geschichte wäre ja an und für sich nicht einmal schlecht gedacht. Allerdings haben sich halt ein paar Missverständnisse aufgetan und der Verursacher, beziehungsweise der, der du glaubt hast, der das Ganze verursacht hat, ja, das ist eine eigene Sache. Wir schauen uns zuerst da um. Super klasse. Ich muss für Elefanten, aber auf der anderen Seite, Alter, will ich jetzt gar net aufhören. Hä? Wow, das Spiel schalt einmal net um auf e andere Waffen. Das is geil. Heinzi, wow. Ich bin sprachlos, wirklich. Und das is e Stufe 1, ne? Nö, Stufe 2 sogar. Egal. Boah, Stufe 4. Wow. Wauzinger Sepp. Ah, da is der Notausgang, siehst? Jetzt san ma dann bald voll. Scheiße. Was das? Nimm das einmal, Mädchen. Mädchen für alles, oben ohne, unten nix. Na, hast geglaubt, du kannst da Party feiern ohne mich, oder was? Boah, das zieht sich, die Mission. Etwas. Ja, wie gesagt, die Mission zahlt sich e bissl. Und dann Hunter aa gleich. Wieder. Das Fünfer nehmen ma mit, aber das war's dann aa schon. Weil eben fünf dabei steht. Ich bin net geflohen aus dem Kampfspiel. Ich hab nur eine taktische Bewegung gemacht. Das is ein Unterschied. Sammelgegenstände is mir eigentlich wurscht. Wann's ein Plan is, der für mich nützlich is, dann ja. Oh Gott. Kann unsere folierte Kretze noch laufen? Ja. Sehr geil. Mädchen, ich bin so richtig begeistert von dir, wirklich. Ah. Ich höre gerade jemanden die Messer wetzen. Mir nemmen die mit. Kruzifix, du! Net narrisch. Kruzifix. Nö. Ja, das is mir aa schun lang nimmer passiert, dass in dem Spiel mol überladen war. Okay. Nemmen mer das mit. Adrenalinspritzen. Ha, geil. Zum ersten Mal was Positives. Also Sprinten is ja deaktiviert, gell? Naja. Ich müsste mal aufs Örtchen. Vom Essen vieler kleiner Törtchen. Ja. Hä? Bin ich da jetzt, sag einmal, überhaupt richtig? Na. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Weißt, jetzt stell dir einfach einmal vor, zwecks des Realismus, so ein altes Mountainbike hätten se da installiert. Ich mein, ich bin eh keiner, der von Realismus in Videospielen schaut. Weil die letzten Jahre haben in meiner Realität mir den Realismus ein bissel verdorben. So. Jetzt hörst du noch einmal auf, dann bist du auf 95, was ich gesehen hab. Jo, Hundi! Komm her, wenn ich dich siech. Da müssen wir auf. Am Tag der Katastrophe, ja, ja. Begib. Jawohl! Hoppala. Was war denn das jetzt? Sanitäter, Granata und Erste Hilfe. Und des is jetzt gar sei, oder was? Aha. Log. Geheime Fracht. Minken, Wesslan, Bunker sorchen, der is weiter oben. Ja, dann hammer eh schon die Veronika. Okay. Ja, aber was mich jetzt grad a bissel stört an der ganzen Gschicht. Wart amal. Da fehlt ja was. Na, ich bin ein Vollidiot. Wart amal. Wart amal. Ich hab keinen blassen Schimmer, wo wir diese letzte Information herkriegen. Da is nämlich noch was offen, schau. Keine Ahnung. Gut. Ja, jetzt macht's aber, meine Blase macht jetzt aber nimmer lang mit. Das kann ich dir da verraten. Aber ich glaub, da hammer sogar en Unterschlupf da irgendwo. Wenn ich dieser theatralischen Symbolik Glauben schenken darf. Bei dem Unterschlupf verabschiede ich mich dann bei euch. Von dir, bei euch, is wurscht. Ja, sicher. Wo ist dieser verdammte Unterschlupf? Oh Gott, das Spiel ruckelt schon wieder. Aber nichtsdestotrotz werden wir uns jetzt einen Unterschlupf suchen. Da is er. Sehr gut, wir haben die Festung Torsberga gefunden. Da haben wir irgendwo eine Nebenmission. Kein Schwein weiß wo. Ich glaub, die ist da unten in dem Gebäude. Ah, da is er schon. Klein, fein, unser. Voll geil. Gut, ich verabschiede mich vorab bei dir. Werd unser Mauseitl wieder a bissl ausrahmen, umrahmen oder wie du das auch immer nennen willst. Und in der nächsten Aufnahme, was machen wir da? Tja, wenn ich das wisst. Haben wir wieder. Ja, wir sind knapp Level 17. Und dann gehen ma da weiter. Genau. Also dann, ich wünsch dir derweil was. Baba.